Buen día, ¿qué tal? Estaba con problema de conexión, por eso no entraba. No sé qué le pasó a mi computador. Bueno, espero que estén bien. Empezamos ya noviembre, ya está terminando el año. Me desespera. Bueno, y nosotros también ya estamos a mitad de nuestro programa. Más de la mitad creo que ya estamos. Bueno, vamos a hablar hoy de la parte de auscultación, lo que sería todo ruidos cardíacos. Le estoy dividiendo en dos tiempos, o sea, en dos fases sería, ¿verdad? Porque, ay, creo que me ven. Porque hoy les voy a dar todo lo que es la fisiología, o sea, todo lo que es lo bueno, lo normal. Necesito que manejen bien eso y la próxima semana no voy a tener clase ni no voy a alzar video porque es nuestra visita, ¿verdad? Y después ya volvemos con la parte de auscultación patológica, ¿verdad? Ahí voy a hablarles de soplo, de las arritmias, todos esos detalles que es muy interesante. Y entonces, pero esto si ustedes fijan, esta semana yo creo que van a poder entender el resto. Pero tienen que saber ya qué es R1, qué es R2. Les traje un poquitito qué es R3 y R4, que algunas veces R3 es fisiológico, otras veces es patológico. En quiénes, los focos, la ocultación, eso tienen que saber así, sí o sí. Ahí no hay posiblemente, porque en la práctica se les va a exigir y entonces tienen que saber. Y eso ya es para siempre, para toda la vida ya. Entonces van a ir ocultando estos días ustedes, entre ustedes. Bueno, me avisan si me sale la proyección. Eh, ¿Sale? Sí, doctora. Bueno, está bien. Acá hay una mezcla de gente. Está la gente del de 2, de 5, de 12, porque mi único horario para dar el virtual es por la mañana y después yo voy a enviar esta clase grabada. ¿Está bien? Hay gente del de 6. Estamos de todos. Bueno, entonces semiología cardiovascular. Ya vimos ya inspección, palpación, percusión. La percusión no tenía muchas cosas interesantes, pero sí que el corazón es mate y alrededor hay una submatidez marcante, ¿verdad? Con una característica importante. Ahora tenemos que saber dónde vamos a auscultar y qué vamos a escuchar entonces cada vez que auscultamos un lugar. Entonces eso es lo que yo quiero que ustedes entiendan, conozcan, ¿verdad? Porque o si no, como vemos en las películas, cualquier lado vamos a poner nuestro estetoscopio. Entonces, y así cuando auscultamos también les dije, ¿verdad? No podemos auscultar allá respiratorio donde está el hueso, ¿verdad? Porque no vamos a escuchar nada. Entonces tenemos que ver dónde es lo que vamos a auscultar. Bueno, entonces nosotros ya dijimos que el examen cardiovascular se basa en dos tiempos, en el área central y en el área periférica. Seguimos con el área central, ¿verdad? Siempre les pongo esta parte. Bueno, la auscultación es la cuarta entonces cosa que le vamos a hacer a nuestro paciente. ¿Qué nos permite la auscultación, gente? Nos permite, dice que una información del estado anatómico y funcional de las válvulas cardíacas. ¿Por qué? Porque cuando nosotros escuchamos los ruidos cardíacos, nosotros vamos a saber, entre comillas, entre aspas, si esas válvulas están duritas, están blanditas. Porque dos cosas lo que podemos tener de las válvulas cardíacas, que estén así, se abren y se cierren. Entonces, hablamos de insuficiencia, que no estén duras o que estén muy duras y no puedan cerrarse y no puedan abrirse. Hablamos de la estenosis entonces. Y los por qué que ustedes ya estudiaron en fisiopatomédica y que vamos a repasar en la última clase. ¿Verdad? Bueno, entonces nos permite el estado anatómico y funcional de las válvulas cardíacas, nos permite la información de la existencia de comunicaciones anormales entre cavidades cardíacas y grandes vasos. Entonces, ¿qué pasa? Lo ideal, o sea, que lo normal es aurícula, ventrículo, arteria, pulmoncito,
vena, aurículo, ventrículo, aurícula, ventrícula, arteria, ¿verdad? Pero puede haber comunicaciones entre las cámaras y eso es patológico. Bueno, entonces, si se comunican directamente, ustedes ya saben que la sangre no se va a oxigenar correctamente, no va a liberar, no va a eliminar correctamente su CO2 y eso es malo para el cuerpo, ¿verdad? Entonces, y eso nos va a dar ruiditos diferentes también, ¿verdad? Entonces, eso tenemos que ver. El ritmo, entonces, cómo late el corazón, la frecuencia, el estado del miocardio, o sea, qué frecuencia cada cuánto late, ¿verdad? Ustedes saben que el latido es 60-100. Por encima de eso es taquicardia, por debajo de eso es bradicardia, a la auscultación. El estado del miocardio, entonces, sí, el estado del pericardio y del endocardio básicamente. O sea que cómo en realidad está mi corazoncito, ¿verdad? Entonces, todo eso nos va a permitir la auscultación. Entonces, yo escucho un ruido diferente, algo está mal. Algo, algo, el retorno venoso está exagerado, ¿por qué? Entonces, todo eso podemos darnos cuenta. Entonces, a la auscultación, en condiciones fisiológicas, se auscultan en la región precordial, es la región por delante. Dos ruidos separados por dos silencios de distinta duración. Les repito, entonces, hay dos ruidos fisiológicos así básicos en todos. Y entonces voy a escuchar un ruido, va a haber un silencio, voy a escuchar otro ruido, hay otro silencio y vuelvo a escuchar este ruido. ¿Está bien? Los silencios entre un ruido y otro, como les voy a decir, son diferentes. Entonces les voy a ir mostrando con imágenes. Lo que yo les estoy mostrando en la teoría es así muy lindo, pero en la práctica real hay un duntac tipo intenso, exagerado, y al lado de eso está el ruido del pulmoncito también que me molesta muchas veces, ¿verdad? Entonces, como les decía, vamos a aprender bien la teoría para que cuando pongamos la mano en el estetoscopio sepamos qué es lo que estamos escuchando, ¿verdad? Entonces, fisiológicamente están dos ruidos separados por dos silencios diferentes. Entonces, un ruido, un ruido, otro silencio y vuelvo a escuchar el otro ruido. En medio de eso puedo escuchar varias cosas, sí, pero eso ya es patológico. Bueno, el primer ruido cardíaco también se le dice ruido, se le dice sonido y en portugués le dicen bulla, bulla. Entonces, todos son la misma cosa. Entonces puede ser R1, S1 o B1. El mismo término significa la misma cosa. Entonces, en algunos libros e inclusive en algunas de mis clases, ustedes van a encontrar entonces como S1 y no hay problema. Inclusive B1 también habré puesto en algún lugar, ¿verdad? Entonces, R1 es primer ruido. Puede ser primer sonido también. Lo mismo pasa para el 2 y para el 3 y para el 4. O puede ser primera bulla. Creo que así se escribe. Entonces, todo eso son la misma cosa, gente. 1, 2, 3, 4. Bueno, el primer ruido significa el cierre de la válvula auriculoventricular. Y hoy, si no sabían o si no recordaban, desde hoy ya no se pueden olvidar. Los ruidos fisiológicos que encontramos en el cuerpo, o sea, en el área cardíaca, corresponden siempre al cierre, fisiológicamente. Cuando se abren las válvulas, normalmente no tienen que hacer ruido. Sí pueden hacer, podemos escuchar, pero eso ya incluye una patología. ¿Está bien? Algo está mal cuando yo escucho la apertura o chasquido en algún momento. O sea, en la siguiente clase vamos a ir hablando de eso. Entonces, pero hoy no.
Pero quiero que recuerden, entonces, cierre de la válvula. La vez pasada unos alumnos se estuvieron confundiendo y no quiero más que se confundan, ¿verdad? Tenemos que manejar esto, ¿verdad? Porque si esto no manejamos, no vamos a poder manejar lo que después necesitamos, ¿entienden? Entonces, en nuestro aprendizaje ustedes saben que es constructivo. Hoy aprendo una cosa, mañana aprendo otra y vamos juntando nuestros conocimientos. Entonces, el primer ruido es el cierre de las válvulas. Aurículo ventricular. Las válvulas auriculoventriculares son mitral y tricuspidia. ¿Está bien? Mitral a la izquierda, tricuspidia a la derecha. De alguna forma tienen que acordarse los nombres de las válvulas. De tanto repetir, capaz que, porque a mí me costaba. Entonces, tipo repetir, te vas a acordar. Entonces, tricuspidia a la derecha, mitral a la izquierda. ¿Por qué les recuerdo esto? Porque los focos y los nombres de los soplos y todo tienen que manejar eso, ¿verdad? Entonces, cuando se cierran ambas válvulas, en teoría, en teoría se cierran separadas. Tipo, uno se cierra primero, otro se cierra después. Pero como el sonido prácticamente es al mismo tiempo, decimos que ambas se cierran juntas. Pero enseguida les voy a mostrar un porqué, un detalle, un asterisco. Pero se cierran juntas. Eso es lo que ahora quiero que manejen en esta diapositiva. Entonces, el cierre de la válvula auriculoventricular. Se cerró eso, ¿les parece? Entonces se cargó el corazoncito. Generalmente decimos que es dum, o sea, es un ruidito, no tan intenso, ¿verdad? Entonces, se dice que es dum, se ausculta mejor en la punta, dice, ¿verdad? Ahí les puse 3 cruces y se ausculta mejor en la punta. Es más grave y es largo. Entonces, la gente que sabe de música va a saber entonces que tenemos ruidos graves, agudos, intensos, todo lo que le quieran decir, ¿verdad? Entonces, es más grave su característica, ¿verdad? Y es largo. Entonces digan, dum, después tac. O sea, yo para acordarme siempre digo así, dum, y le dibujo la M bien larga, y después tac, que va a ser el segundo ruido más corto. A ese le corto. Bueno, entonces, ¿cómo le voy a decir? Y está en simultáneo con el pulso. ¿Qué quiere decir que sea en simultáneo con el pulso? Que yo le puedo, ¿se acuerdan que nosotros dijimos que el pulso tenía que tener, tenía que ser sincrónico con el área central? Bueno, entonces yo le estoy sintiendo el pulso y le estoy auscultando a mi paciente. Ese ruido que escucho cuando le ausculto a mi paciente, al mismo tiempo tengo que sentir ese golpe en el pulso. Entonces, dice que es en simultáneo con el corazón, ¿verdad? Entonces, ¿cómo les voy a decir? Eh, esa es la característica, ¿verdad? Entonces, vamos a escuchar mejor un detalle en la punta, ¿verdad? Nosotros tenemos la base del corazón que es arriba y la punta que es hacia abajo, ¿verdad? Entonces, es diferente a lo normal, ¿verdad? Si no me equivoco, o sea, ese concepto yo tengo. Entonces, un poquitito más hacia la punta, les voy a dibujar acá el corazoncito. Vamos a dibujar. Bueno, más o menos esto es nuestro corazón. O sea, se va hacia abajo, ¿verdad? Entonces, esto es la punta. Vamos a dibujar acá una P de punta. Y vamos a dibujar en otro color. Acá es la base. ¿Para qué yo le estoy diciendo esto? Porque el estetoscopio, hacia dónde van a poner y van a escuchar mejor los ruidos. Yo dibujo mal lo malo, gente. Si nuestra clase era en vivo, no iba, en vivo y en directo no iba a haber tanta diferencia entre mi dibujo, ¿verdad?
La gente que ya fue mi alumno sabe. Bueno, entonces hacia la punta yo voy a escuchar mejor R1. Si por ahí alguien les pregunta, justo la otra vez un profesor estábamos hablando y le pregunté a los alumnos qué ruido voy a escuchar mejor hacia la punta y nadie me supo responder, estaba diciendo, ¿verdad? Él, ¿verdad? ¿Cómo es que no se ubican anatómicamente? Estaban diciendo, ¿verdad? Y yo dije, cuando dé mi clase de eso voy a decirle a los alumnos, estaba diciendo, ¿verdad? Entonces, hacia la punta, hacia la izquierda del corazoncito, se escucha mejor el R1, hacia dónde están las válvulas. Después vamos a hablar de la localización de las válvulas a la ocultación específicamente, pero esto ya más o menos quiero que manejen, ¿verdad? Bueno, entonces hacia abajo. Eso no quiere decir que yo no pueda escuchar hacia el otro lado, ¿verdad? Pero ven 3 cruces hacia la punta. Entonces se oculta mejor. Ese es el primer ruido cardíaco. Bueno, ¿qué otra característica tengo del primer ruido cardíaco? Entonces, vean este gráfico. Este gráfico es lo que quiero que... Acá ya está R1, R2, R3, R4. Pero este gráfico quiero que les vaya acompañando a medida que van estudiando. Bueno, tienen R1, es el rojito. Dice que hay un pequeño silencio. Ven ahí el espacio. Y después está R2. No se complique con ese R2 con 2 barras. Después les voy a explicar lo que significa. Bueno, después del R1, yo tengo lo que se llama la sístole. Entonces tengo la sístole, que significa la expulsión hacia los grandes vasos de, ¿cómo les voy a decir? De la sangre. Porque, escuchen bien entonces, R1 y después la sístole. Después. Porque me estaban diciendo los alumnos la vez pasada, se confundieron. Me decían, profe, en R1 es sístole. No, en R1 todavía no es sístole. Está tu R1 y después ocurre la sístole. ¿Me entienden? Entonces, no se confundan con eso, ¿verdad? Vamos a dibujar acá. Les voy a dibujar algo. A ver. Les voy a dibujar el movimiento de la sangre. Nosotros tenemos acá, parece que un pizarrón, ¿verdad? En el Zoom, creo que tiene un pizarrón. A mí me dijeron la gente que yo nomás no sé usar. Y bueno, creo que no sé usar. Voy a dibujar nomás como yo sé hacer. Bueno, acá les voy a dibujar. Vamos a ver si tengo un espacio más grande. Esto es aurícula. Esperen. Me esperan un rato. Ahí. Bueno, vamos a dibujar. Acá llega vena cava. Esto es aurícula. Acá hay un pequeño espacio, ¿verdad? Este pequeño espacio significa la válvula. Esto es ventrículo, lo de abajo. Quiero que se ubique nomás un ratito. No importa si es derecha o izquierda. No importa ahora si es derecha o izquierda. La misma cosa prácticamente pasa en los dos. Bueno, entonces le vamos a cargar de sangre. Vamos a cargarle de sangre a nuestra aurícula. Entonces llegó la sangre acá en la aurícula. Está llena de sangre. ¿Y qué va a pasar? Esto. A ver. Voy a ponerle otro color. Esto estaba cerrado. La válvula auriculoventricular. Esto estaba cerrado. Se llenó la aurícula. ¿Y qué tiene que haber?
se tiene que abrir la aurícula. Vamos haciendo por parte. Se abre la aurícula. Se abre la aurícula. La sangre que estaba en la, se abre las válvulas, perdón, la sangre que estaba en la aurícula tiene que caer. ¿Cae hacia dónde? Cae hacia el ventrículo. Cae hacia el ventrículo. Esto se llena todo. Vamos a llenar el ventrículo. Un detalle, para ese momento, esto tiene que estar cerrado, la válvula aórtica o pulmonar. Bueno, se llena todo el ventrículo. Ahora, ¿qué pasa? Yo tengo que cerrar mi válvula auriculoventricular. Cierro esto. Se cierra la válvula auriculoventricular y ahí ocurre entonces el R1. Se cerró ese ventrículo, por decir así, se va a quedar un momento cerrado, tanto arriba como abajo. En ese tiempo que se queda cerrado, el ventrículo piensa, ¿qué voy a hacer con tanta sangre? Asimismo, así como le estoy diciendo, el ventrículo piensa, eso se llama contracción isovolumétrica, fisiológicamente, ¿verdad? Porque él no sabe qué hacer con tanta sangre, el ventrículo. Él piensa y dice, bueno, voy a liberar, voy a eliminar esta sangre de mi cámara, dice el ventrículo. Y en ese momento abre, creo que se me fue la mano, abre su válvula aórtica o pulmonar, ¿verdad? Dependiendo de lo que tenga. Entonces abre y sale la sangre. Ese momento en donde abre y sale la sangre es la sístole, es la contracción ventricular saliendo la sangre. Es este momento, no sé si consiguen ver con mi cursor, ¿verdad? Es este momento de sístole. Entonces, se cerró la cámara, se cerró la válvula auriculoventricular, acá arriba también se cerró, no escribí nomás. Y ahora ocurre la sístole, gente, ¿verdad? Una vez que se vacía todo esto, sale toda la sangre del ventrículo. Vamos a borrar esta sangre entonces. Sale. Ahora, ¿qué tiene que pasar? La sangre, ¿hacia dónde viene? La sangre viene todito hacia la aurícula otra vez. Hay que cargar otra vez esta aurícula. ¿Y qué tenemos que hacer? Tenemos que cerrar otra vez la válvula pulmonar y aórtica. Y acá se cierra la válvula pulmonar y aórtica. Entonces, ahí ocurre el segundo ruido, que es el R2. El R2 es el cierre de las válvulas pulmonar y aórtica. Casi me confundí. El R2 entonces es el cierre de las válvulas pulmonar y aórtica. Y automáticamente esta sangre que estaba llegando a las aurículas, después se va a abrir otra vez esto y tiene que cargarse, se le tiene que cargar entonces al ventrículo otra vez y ocurre la misma cosa. ¿Verdad? Entonces, cuando el ventrículo se está cargando, es la diástole. Entonces acá ya va a ocurrir otra vez la diástole. Después del R2 es la diástole. Entonces no es en el mismo momento. Entonces no se confundan. Si más o menos entendieron mi dibujito, traten de dibujar y háganle hablar a su dibujo. Si ustedes no le hacen hablar a su dibujo, no van a poder comprender qué es lo que pasa y por qué lo que les insisto en este dibujito tan feo, porque en soplo va a ser la misma cosa. Entonces, ahora es momento de entender ese ciclo cardíaco. Esto con el ciclo cardíaco nomás no hay ningún misterio. Si ustedes entienden eso, soplo va a ser regalado. Les puedo afirmar, les puedo asegurar. Bueno, entonces, tuvimos ya R1, es el cierre de la válvula auriculoventricular, es DUM,
es más intenso en la punta. ¿Por qué? Porque ahí le tengo a la válvula mitral y a la válvula tricuspidia. Es un ruido grave y largo y en simultáneo me está dando también el pulso, ¿verdad? Bueno, después del R1, ¿qué tengo? Tengo el tiempo de la sístole, ¿verdad? Que es la contracción de los ventrículos, y en ese tiempo entonces empieza todo. Acá les tengo un video, no sé si se va a llegar a escuchar, pero después ustedes pueden escuchar. Entonces, después ustedes pueden ir escuchando despacito. Yo les puse, encontré así un video largo y les fui cortando todo para soplos, todo lo que ustedes quieran, ¿verdad? Para que vayan sabiendo qué es lo que tenemos. Bueno, acá les puse, salvé la pantalla de de lo que es el libro de Caíno Sánchez que estamos usando, lo mismo que les estoy explicando, la apertura, el cierre, las válvulas, los ruiditos, todo lo que ustedes quieran. Después miren bien y vean entonces dónde está el silencio, qué significa R1. Acá, por ejemplo, dice R1, entonces el cierre de la válvula auriculoventricular, ¿verdad? Entonces, así van a ir mirando. Bueno, pasamos al siguiente ruido, R2. R2, me voy a ir un poco más rápido. R2 es el cierre de las válvulas sigmoideas. Sigmoideas semilunares también le dicen, ¿verdad? Los dos nombres, que sería aórtico y pulmonar. Y ahí dice TAC. Ese TAC, gente, no es tomografía axial computarizada, sino que es TAC por el ruidito. Entonces, un nombre, un ruido ficticio es DUM-TAC, DUM-TAC. ¿Está bien? DUM, R1, TAC, R2. R2 es un ruido más seco. Entonces, vean, 3 cruces, base dice, ¿verdad? 3 cruces, entonces significa que se oculta mejor dentro de la base. O sea, que hacia la base, hacia arriba. ¿Está bien? Es más agudo y breve, un ruido más seco. Bueno, un detalle. Podemos tener desdoblamiento fisiológico en inspiración. ¿Qué significa eso? Les voy a hacer entender. Hace rato, cuando yo les hablé de R1, yo les estaba diciendo que aparentemente válvula tricuspidia y válvula mitral se cierran en el mismo tiempo, aparentemente. Pero hay milésima de segundo, pero eso no interfiere en nuestra ocultación. Pero en el R2, escuchen esto, hay un desdoblamiento fisiológico. Y esto tienen que conocer, ¿verdad? Eso ya hablamos allá en fisiología. Okay. Un desdoblamiento fisiológico. ¿Qué significa eso? Que primero se cierra aorta y después se cierra pulmonar. Primero se cierra aorta, después se cierra válvula pulmonar. O sea, que es la válvula de los vasos. Bueno, ¿qué va a pasar entonces? Yo cuando estoy escuchando el corazoncito de mi paciente, el paciente pues tiene inspiración y tiene expiración, tiene 2 tiempos respiratorios. Ustedes saben eso. Bueno, cuando el paciente está inspirando, o sea, que cuando está en inspiración y justo yo le estoy auscultando, ¿qué va a pasar? Yo puedo escuchar como si fueran 2 ruiditos. O sea que R2 parece que se parte en 2. R2 se parte en 2, si quieren decir, ¿verdad? Entonces, pero cuando él está expirando, yo no escucho nada. O sea, escucho un solo ruido. No es que no escucho nada, escucho un solo ruido. Entonces les repito otra vez. Yo cuando le ausculto al paciente tengo que tener en cuenta también los tiempos respiratorios. Entonces, cuando el paciente expira y yo le estoy auscultando, yo solamente voy a escuchar el R2 como un solo ruido seco. ¿Está bien? Pero cuando el paciente inspira,
yo voy a escuchar, parece que se está doblando en dos ese segundo ruido. A eso le llamamos desdoblamiento fisiológico. ¿Por qué fisiológico? Perdón. Porque no es patológico, o sea que no me indica ninguna alteración. Entonces, en inspiración, entonces, esos dos ruidos separados, escucho aorta y pulmonar. Entonces, primero es el cierre de la aorta, después el segundo es el cierre de la pulmonar, porque en realidad son en tiempos diferentes. Si es que vamos a irnos bien por la fisiología, ¿verdad? Solamente que no tiene tanta relevancia. Bueno, entonces por eso en esta imagen que yo les presento, un azul es R2, cierre de la aorta, y el otro azul es R2 verde, el cierre de la pulmonar. En inspiración, ahí les puse todo luego. Después de eso va a haber un silencio, pero ahora el silencio es más grande, más largo, mejor dicho, ¿verdad? Por eso decimos que hay un gran silencio. Después de R1 había un pequeño silencio que era sístole, que es sístole. Ahora va a haber un gran silencio que significa diástole. Ustedes ya saben lo que significa diástole, llenado ventricular. Entonces, ahí en esta imagen que yo les traje ya dice R2, R3, R4, no se estresen por eso, después vamos a mirar. Entonces, ¿en qué momento está R3, R4? Es muy lindo esa parte. Entonces acá les traje un video otra vez. Entonces ese es fisiológico. Seguimos escuchando segundo ruido, ¿verdad? Después, creo que en el siguiente, acá ya está ya el desdoblamiento aórtico y pulmonar. Parece que se alarga. Entonces, en inspiración parece que escuchas 2. En expiración, 1. Entonces, no se olviden de los tiempos inspiratorios y expiratorios también, ¿verdad? ¿Cuánto? Hagan la relación, matemática. En un minuto, yo tengo 100 latidos cardíacos. 100 latidos cardíacos en un minuto de corazón. Pero en un minuto de respiración tengo aproximadamente 20 respiraciones. Entonces, no se desesperen con mis números, ¿verdad? A mí me gusta hacer eso, ¿verdad? Entonces, mi paciente respira una vez, o sea que ese respira una vez correspondería a 5 latidos cardíacos. ¿Está bien? Porque 5, 2 por 5, o sea, 20 por 5 es 100, ¿verdad? Así es. Entonces, él respira una vez, pero esa respiración de una vez incluye 2 tiempos, inspiración y expiración. La expiración es más larga, 3 segundos. Y la inspiración es más corta, porque es 2 segundos, más o menos. Bueno, entonces, y en eso él late 5 veces el corazón, ¿está bien? Entonces hay un tiempo, o sea que matemáticamente, en teoría, se puede ver. Entonces, hablamos de lo que pasa en un minuto, en 60 segundos. Entonces, algo así es lo que sí que se puede notar, ¿verdad? Entonces, porque es más corto las veces que se respira versus las veces que late el corazón. Entonces, esa es la explicación matemática más o menos que pueden tener. Bueno, después le tenemos al tercer ruido, pero que algunas veces puede ser fisiológico. Ojo, entonces, algunas veces el R3 puede ser fisiológico. Entonces les puse, puede existir R3 fisiológico. Indica el final del llenado rápido. Ocurre más en sujetos jóvenes, menores de 35 años, en nosotros prácticamente entonces, también más en niños. En los niños, los niños son un caballito cuando ustedes la ocultan. Yo digo un caballito porque parece toc, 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 están su corazoncito, ¿verdad? Entonces, más en niños y también las embarazadas.
No se olviden que las embarazadas van teniendo un retorno venoso mayor por el sistema circulatorio que están teniendo en ese momento, ¿verdad? Entonces, la sangre llega al corazón, llega entonces aurícula, ventrículo. La sangre llega con todo, porque dice, necesitamos nutrirle bien a ese corazoncito porque tiene otro corazoncito que alimentar. Supongamos la embarazada. Entonces la sangre llega con fuerza a la aurícula le manda con fuerza al ventrículo, esto es el ventrículo, y el ventrículo se asusta. El ventrículo se asusta, se distiende, hace esto, por decir así, y eso genera un ruido. ¿Está bien? Entonces, yo le estoy explicando así fácilmente, ¿verdad? Para que ustedes puedan entender qué es lo que pasa. Entonces, cuando el ventrículo se asusta porque le llegó mucha sangre, dice, hay una distensión brusca del ventrículo y eso genera entonces un ruido más. ¿Está bien? Genera el tercer ruido fisiológico. ¿Puede ser patológico? Sí, señores, puede ser patológico. ¿En quiénes? En los que no son estas personas. En personas mayores. Un paciente de 60 años que yo escucho dum, tac y tum, eso ya me tiene que llamar la atención. ¿Por qué? Porque no es un embarazado, no es un niño y no es una persona joven. Entonces algo está mal. ¿Está bien? Entonces, tu corazoncito, ¿por qué se asusta? Tenemos que buscar la causa. Entonces, el R3 indica el final del llenado rápido